Zistwar bann Apot, 6. Sa lepok la, letan nonb bann disip ti pe ogmante, bann krwayan ki ti koz Grek ti pe grogne kont bann ki ti koz Ebre, parski zot bann vev ti santi zot neglize letan ti ena distribision manze. Le12 ti rasanble tou bann disip e ti dir zot, "Li pa korek ki nou negliz laparol Bondie pou nou servi repa. Alor, bann frer, swazir set zom parmi zot ki ena bon repitasion, ki ranpli avek Lespri Sin ek sazes pou fer sa travay la. Koumsa nou kapav kontign lapriyer ek predikasion." Sa parol la ti fer kominote la plezir. Zot ti swazir Etienn, ki ti ranpli avek lafwa ek Lespri Sin, ansam avek Filip, Prokor, Nikanor, Timon, Parmenas ek Nikola ki ti sorti Antios, ki lontan ti konverti pou vinn enn Zwif. Group disip prezant sa set la bann apot ki ti priye e ti inpoz lame lor zot. Parol Bondie ti pe kontign repann, nonb disip ti ogmante dan Zerizalem, e mem enn lafoul pret ti aksepte lafwa. Etienn, ki ti ranpli ar lagras ek pwisans, ti fer bann gran mervey ek mirak parmi lepep. Enn parti bann manm sinagog Esklav Libere, ki ti bann Zwif ki ti sorti Sirenn, Aleksandri, ek osi bann ki ti sorti Silisi ek Lazi, ti diskit ar Etienn. Me zot ti per dipwin, parski Lespri ti donn Etienn enn gran sazes. Lerla, zot ti mont latet detrwa dimoun ankasiet pouki bannla dir, "Nou finn tann li blasfeme kont Moiz ek Bondie." Zot ti exit lepep, bann ansien ek bann dokter lalwa. Lerla, bannla ti vinn aret Etienn e ti trenn li devan konsey. Zot amenn fos temwin ki ti dir, "Sa zom la pe toultan koz kont tanp ek lalwa Moiz. Nou finn tann li dir ki sa Zezi ki sorti Nazaret la pou detrir sa plas la e pou sanz koutim ki Moiz finn donn nou." Tou seki ti pe asiz dan konsey e ti pe fixe Etienn, ti trouv so figir parey kouma figir enn anz. Gran pret dimann li, "Vremem sa?" Etienn reponn, "Bann frer, bann gran dimoun, ekout mwa. Bondie dan so laglwar ti revel li ar nou anset Abraam, letan li ti dan Mezopotami, avan ki li ti al res Aran. Li ti dir Abraam, 'Kit to pei ek to fami, al dan pei ki mo pou montre twa.' Lerla, li kit so pei Kalde, li al res Aran. Apre lamor so papa, Bondie tir Abraam depi Aran e amenn li dan pei kot zot pe viv asterla. Bondie pa ti donn li okenn eritaz, pa mem enn pie kare later, me ti promet ki li ti pou erit pei la antie ek so bann desandan apre li, mem si li pa ti ankor ena zanfan. Bondie ti dir ki bann desandan Abraam pou viv dan enn pei etranze kouma esklav e zot pou gagn maltrete pandan 400 bann ane. Bondie ti dir, 'Me mwa, mo pou ziz sa nasion ki pou tret zot kouma esklav. Apre sa, zot pou sorti laba pou vinn ador mwa isi mem.' Bondie ti fer lalians avek Abraam. Sirkonsizion sinbol sa lalians la. Abraam fer sirkonsizion ar so garson Izaak, 8 zour apre so nesans. Izaak ti fer parey avek so garson Zakob, e Zakob osi ar so 12 garson, bann patriars. Bann patriars ki ti zalou Zozef ti vann li kouma enn esklav dan pei Lezip. Me Bondie ki ti ar li ti delivre li dan so lapenn e ti donn li lasazes ek faver Faraon, lerwa Lezip, ki ti fer li vinn gouverner Lezip ek tou so rwayom. Apre ti ena lafaminn dan antie Lezip ek Kanaan. Lafaminn la ti telman for ki nou bann anset ti soufer boukou. Me kan Zakob ti tann dir ki ena manze dan Lezip, li ti avoy nou bann anset enn premie fwa laba. Lor zot deziem vizit, Zozef ti fer so bann frer rekonet li. e Faraon ti fer konesans fami Zozef. Alor, Zozef ti fer so papa ek tou so bann fami vinn Lezip. Ti ena 75 antou. Zakob ti desann Lezip. Li ti mor laba ek nou bann anset osi. Ti retourn zot lekor Sikem e ti met zot dan tonbo ki Abraam ti aste pou enn som larzan ar bann garson Emor dan Sikem. Kouma letan ti pe aprose pouki Bondie akonplir so promes ki li ti fer Abraam, nou lepep dan Lezip ti grandi e miltipliye. Lerla, ti ena enn lot lerwa ki pa ti konn Zozef, ki ti regne lor Lezip. Li ti maltret nou ras e fors nou bann anset anpes zot tibaba viv. Sa lepok la, Moiz ti ne, e Bondie ti trouv li enn zoli baba. Pandan so trwa premie mwa, li ti grandi dan lakaz so papa. Kan zot ti abandonn li, tifi Faraon ti ramas li e ti grandi li kouma so prop garson. Alor, Moiz ti gagn sazes bann Ezipsien e li ti vinn pwisan dan so parol ek so bann aksion. Letan li gagn 40 an, enn dezir vinn dan li pou vizit so bann frer Izraelit. Letan li trouv enn Ezipsien maltret enn dan so bann, li ti defann li e li ti touy Ezipsien la. Li ti panse ki so bann frer ti pou konpran ki Bondie pe delivre zot par so lame, me zot pa finn konpran sa. Landime, li finn trouv detrwa Izraelit ki ti pe lager ant zot. Moiz ti sey rekonsilie zot. Li ti dir zot, "Bann frer, kifer zot lager?" Me sa zom ki ti pe maltret so prosin la ti pous Moiz e ti dir li, "Kisannla finn fer twa sef pou ziz nou? Eski to anvi touy mwa kouma yer to finn touy sa Ezipsien la?" Kouma Moiz tann sa, li sove, li al viv dan Madian kouma enn etranze. Laba, li ti vinn papa de garson. Apre ki 40 an ti pase, enn anz ti paret devan Moiz dan laflam enn bwison ki ti pe brile dan dezer. Moiz ti etone par seki li ti trouve. Alor, li ti koste pli pre pou trouv pli bien. Li tann lavwa Lesegner ki dir, "Momem Bondie to bann anset, Bondie Abraam, Izaak ek Zakob." Moiz koumans tranble e li pa oze gete. Lesegner dir li, "Tir to sandalet, la kot to pe deboute, enn landrwa konsakre. Mo finn trouv kouma pe maltret mo pep dan Lezip. Mo finn tann zot plegne. Mo finn desann pou liber zot. Ekout mwa, mo pe avoy twa Lezip." Ar Moiz mem ki bann Izraelit ti poz enn kestion letan zot ti rezet li. Zot ti dir, "Kisannla finn fer twa sef ek ziz lor nou?" Samem Moiz ki Bondie finn avoy kouma sef ek liberater so pep, avek led anz ki ti paret dan bwison ardan. Li finn sorti lepep Bondie depi Lezip par bann mervey ek bann mirak ki li ti fer laba, ek osi dan Lamer Rouz ek dan dezer pandan 40 an. Moiz mem ankor ki dir bann Izraelit, "Bondie pou avoy zot enn profet kouma mwa, ki pou enn manm zot pep." Letan lepep ti rasanble dan dezer, Moiz ti dibout ant lepep ek anz ki ti pe koz ar li lor Mon Sinai. Li ti resevwar mesaz vivan ki sorti kot Bondie pou partaz sa ar nou. Me nou bann gran dimoun ti refiz obeir li e zot ti rezet li. Dan zot leker, zot ti pe repans Lezip. Zot dir Aaron, "Fer bann idol bondie ki pou al devan nou. Nou pa kone ki finn ariv sa Moiz ki finn tir nou dan Lezip la." Lerla, zot fabrik enn idol dan form enn vo e zot ofer li sakrifis. Zot ti fier sa ki zot finn fabrike ar zot lame. Me Bondie vir ledo ar zot ek li abandonn zot pouki zot ador bann pwisans dan lesiel. Kouma finn ekrir dan liv bann profet, "Eski zot finn ofer mwa bann zanimo ek bann sakrifis 40 lane dan dezer, lepep Izrael? Non, zot finn sarye latant Molok ek zimaz Refan, zot bondie zetwal, sa bann idol ki zot finn fer pou zot adore. Akoz sa, mo pou deport zot pli lwin ki Babilonn." Nou bann gran dimoun ti ena latant temwagnaz dan dezer ki Moiz ti fer parey kouma linstriksion ki li ti gagne, parey kouma model li ti trouve. Lerla, nou bann gran dimoun ti erit li. Zot finn sarye li ar zot letan zot ti al ansam ar Zozwe pou pran later bann nasion ki Bondie ti deplase devan zot. Bann zafer ti roul koumsa ziska lepok David, ki ti gagn faver Bondie ek ti dimann permision pou fer enn lakaz pou Bondie Zakob. Me Salomon ki ti mont enn lakaz pou Bondie. Pourtan, gran Bondie napa res dan lakaz ki fer ar lame. Kouma profet dir, "Lesiel mo tronn, later mo marspie." Bondie dir, "Ki lakaz to pou fer pou mwa? Oubien dan ki landrwa mo pou repoze? Pa mo lame ki finn fer tousala?" Zot, bann dimoun ki ena latet dir, zot leker ek zot zorey pa ekout Bondie. Zot touzour reziste Lespri Sin. Zot fer parey kouma zot bann anset. Dan tou bann profet, lekel zot gran dimoun napa finn persekite? Zot finn mem touy bann ki ti pe anonse an avans ki Lemesi pou vini. Asterla, zot ki la, ki finn trair Lemesi e zot finn asasinn li. Zot finn resevwar lalwa par bann anz, me zot pa finn obeir li. Letan zot tann sa bann koze la, zot araze ek zot grins zot ledan kont Etienn. Me Etienn, ranpli ar Lespri Sin, get ver lesiel ek li trouv laglwar Bondie ek Zezi pe dibout lor so kote drwat. Etienn dir, "Gete, mo trouv lesiel ouver e Garson Bondie pe dibout lor so kote drwat." Me zot bous zot zorey, zot kriye for ek zot fons lor li. Lerla, zot sarye li andeor lavil ek zot pil ros lor li. Ek bann temwin demann enn zennom ki apel Sol vey zot linz. Meanwhile, the witnesses laid their clothes at the feet of a young man named Saul. Letan zot pe pil ros lor Etienn, li priye, "Segner Zezi, pran mo lespri." Li tom azenou ek li kriye for. Fell on his knees. "Segner, napa pini zot pou sa pese la." Letan li finn fini dir sa, li mor. Zistwar bann Apot, 8. Sol ti dakor ar zot krim lor Etienn. Sa zour la mem, enn gran persekision ti koumanse kont legliz Zerizalem. Tou dimoun, apar bann apot, finn fane dan rezion Zide ek Samari. Bann zom relizie ti anter Etienn e zot ti plor boukou lor so lamor. Me Sol ti pe persekit legliz. Li ti rant dan lakaz apre lakaz, li tir bann krwayan, ki li zom ki li fam, e li ti al zet zot dan prizon. Bann ki ti finn fane partou kote finn al proklam Bonn Nouvel. Filip desann dan enn lavil Samari e li proklam Lemesi. Tou bann abitan sa lavil la ti ekout mesaz Filip avek boukou latansion, parski zot ti temwin bann mirak ki li ti pe fer. Bann move lespri ti pe kriye kan zot ti pe sorti depi bann posede. Bann paralize ek bann andikape ti geri. Ti ena enn gran lazwa dan lavil. Me ti ena enn zom ki ti apel Simon, ki avan ti pe fer mazik. Li ti etonn boukou dimoun dan sa lavil la. Li ti deklar li enn gran dimoun. Bann abitan, tipti kouma gran, ti ekout li, zot ti pe dir, "Sa zom la, li pe montre pwisans Bondie ki apel gran pouvwar." Zot ti ekout li avek boukou lintere, parski depi lontan li finn fer zot res bet avek so mazik. Me kan zot finn krwar dan Bonn Nouvel Rwayom Bondie ek Zezi Kris, ki Filip ti pe proklame, zom kouma fam ti batize. Mem Simon ti krwar. Apre so batem, li ti res avek Filip e li ti etone kan li ti trouv bann sign ek mirak ki ti pe arive. Kan bann apot dan Zerizalem tann dir ki Samari finn aksepte parol Bondie, zot avoy Pier ek Zan laba. Toulede desann e priye pou bannla resevwar Lespri Sin. Lespri Sin pa ti ankor desann lor personn parmi zot. Zot ti finn zis batize dan nom Segner Zezi. Lerla Pier ek Zan poz lame lor zot e zot resevwar Lespri Sin. Letan Simon trouve ki Lespri Sin inn desann lor bann krwayan, kan bann apot inn poz lame lor zot, li ofer Pier ek Zan enn som larzan. Li dir, "Donn mwa osi sa pouvwar la, pouki ler mo poz lame lor enn dimoun, li kapav resevwar Lespri Sin." Me Pier reponn, "Twa ek to kas pou fini ansam. To panse to kapav aste sa don la ar Bondie? To pena nanye pou gagne parski to leker pa drwat devan Bondie. Sanz to move lintansion e priy Lesegner, kitfwa li va pardonn move lintansion to leker. Parski mo trouve ki to leker amer e to prizonie to pese." Simon reponn, "Priy Bondie pou mwa tomem, pouki tou seki to pe dir la pa ariv mwa." Apre ki Pier ek Zan finn rann temwagnaz e proklam parol Bondie, zot retourn Zerizalem. Lor zot sime, zot ti anons Bonn Nouvel dan enn kantite vilaz Samari. Apre sa, enn anz Lesegner dir Filip, "Leve, al dan direksion lesid, lor sime ki desann depi Zerizalem ziska Gaza, enn sime ki pa frekante sa." Li leve, li ale. Lor so sime, ti ena enn gran ofisie Etiopien ki ti ansarz trezor larenn Kandas. Li ti vinn Zerizalem pou ador Bondie. Li ti pe retourn dan so pei dan enn kales e li ti pe lir enn pasaz liv profet Izai. Lespri Lesegner dir Filip, "Koste ar sa kales la." Filip galoup kot kales la e li tann ofisie la pe lir enn pasaz liv profet Izai. Filip dimann li, "Eski to konpran saki to pe lir?" Li reponn, "Kouma mo pou konpran si personn pa explik mwa?" Lerla li invit Filip pou mont dan kales e asiz kot li. Ala pasaz Lekritir ki li ti pe lir. "Parey kouma enn mouton ki zot pe amenn labatwar, kouma enn agno bien trankil devan bann ki pe koup so lalenn, li pa ouver so labous. Zot finn abes li e pa finn ena lazistis. Kisannla kapav dekrir so desandan? Parski zot finn pran so lavi lor later." Ofisie Etiopien la dimann Filip, "Dir mwa, lor kisannla profet la pe dir sa? Lor limem oubien lor enn lot?" Alor Filip koumans explike. Li koumans par sa pasaz Lekritir la pou anons li Bonn Nouvel lor Zezi. Letan zot pe kontign zot sime, zot ariv kot ena dilo. Lerla, ofisie la dir Filip, "Ala dilo, ki anpes mwa resevwar batem?" Filip dir, "Si to krwar avek tou to leker, li posib." Li reponn, "Mo krwar ki Zezi Kris, limem Garson Bondie." Li donn lord pou aret kales, e toulede, Filip ek ofisie la, desann dan dilo, lerla Filip batiz li. Letan zot sorti dan dilo, Lespri Lesegner anlev Filip. Ofisie la nepli trouv Filip ankor e li ale ranpli ar lazwa. Filip retrouv limem dan enn landrwa ki ti apel Azot, e li ti anons Bonn Nouvel dan tou bann lavil ki li finn traverse ziska li ariv Sezare. Zistwar bann Apot 9. Sa lepok la, Sol ti ankor ranpli avek menas lamor kont bann disip Lesegner. Li ti al kot gran pret pou dimann li papie arestasion pou bann sinagog dan Damas. Koumsa, Si li trouv ninport ki zom ou fam ki pe swiv sime Bondie, li pou aret zot ek amenn zot Zerizalem. Li ti dan sime pre ar Damas, ler enn sel kout, enn lalimier sorti dan lesiel, briye otour li. Li tonbe e li tann enn lavwa ki dir li, "Saul, Saul, kifer to persekit mwa?" Li reponn, "Kisannla to ete, Segner?" "Mwa, momem Zezi ki to pe persekite. Lev twa, rant dan lavil, e zot pou dir twa seki to bizin fer." Bann ki ti pe vwayaz ar Saul ti res san parol, parski zot ti tann enn lavwa, me zot pa ti trouv personn. Saul leve, me letan li ouver so lizie, li pa trouv nanye. Zot trap so lame e zot amenn li Damas. Li res trwa zour pa trouv kler. Pandan sa letan la, li pa ni manze ni bwar. Ti ena enn disip dan Damas ki ti apel Ananias. Lesegner dir li dan enn vizion, "Ananias." Li reponn, "Ala mo la, Segner." Lesegner dir li, "Leve, al dan lari Drwat, dan lakaz Zida. Rod enn zom ki sorti Tars ki apel Saul. Li pe fer lapriyer. E dan enn vizion, li finn trouv enn dimoun apel Ananias rantre e poz lame lor so latet pou li retrouv kler." Ananias reponn, "Segner, mo finn tann enn kantite koze lor sa zom la, ki kantite ditor li finn fer to bann fidel dan Zerizalem. E isi mem, li finn gagn lotorite avek bann gran pret pou aret tou bann ki priye twa." Lesegner dir li, "Ale, parski limem sa instriman ki mo finn swazir pou amenn Bonn Nouvel kot bann payin e zot lerwa, e osi kot lepep Izrael. Momem, mo pou montre li ki kantite li bizin soufer pou mwa." Ananias ale, li rant dan lakaz kot Saul ti ete. Li poz lame lor li e li dir li, "Frer Saul, Lesegner Zezi ki ti aparet devan twa lor sime ler to pe vinn isi, finn avoy mwa pou ki to retrouv kler e ki to ranpli ar Lespri Sin." Zis lerla, enn kiksoz kouma lekay tonbe depi so lizie. Li leve e li resevwar batem. Lerla li manze e li repran lafors. Li pas de trwa zour ar bann disip dan Damas. Toutswit apre, li koumans proklam Zezi dan sinagog. Li dir, "Limem Garson Bondie." Tou dimoun ki ti tann li res bet. Zot ti pe dir, "Pa limem ki dan Zerizalem ti pe persekit tou dimoun ki priye Zezi? Pa limem ki finn vinn isi pou aret zot e amenn zot prizonie devan sef pret?" Me predikasion Saul vinn pli for ankor e li fer bann Zwif dan Damas perdi pwin, letan li prouve ki Zezi limem Lemesi. Apre inpe letan, bann Zwif fer konplo pou touy li. Me Saul ti dekouver zot plan. Lanwit lizour, zot ti pe vey lantre lavil pou zot touy li. Me so bann disip fer pran li lanwit e finn desann li par enn trou miray dan enn panie. Letan li ti ariv Zerizalem, li finn sey zwenn li ar group bann disip, Me zot tou ti per li. Zot pa ti le krwar ki li vremem enn disip. Me Barnabas ti pran li e ti amenn li kot bann apot. Li rakont zot kouma lor sime vwayaz, Sol ti trouv Lesegner, ki finn koz ar li. Li osi rakont bannla kouma Sol ti servi nom Lesegner pou koz avek lasirans dan Damas. Alor Sol ti res ar zot e li ti ale vini dan Zerizalem. Li ti koz avek boukou konviksion dan nom Lesegner. Li ti osi koze ek diskite ar bann Zwif ki koz Grek, me zot ti rod touy li. Kan bann frer finn dekouver sa, zot finn amenn li Sezare e depi laba, zot finn avoy li Tars. Legliz dan Zide, Galile ek Samari ti viv enn letan lape. Legliz ti vinn for e ti ena gran respe pou Lesegner, e par led Lespri Sin, legliz ti pe ogmante. Dan bann vizit ki Pier ti pe fer inpe partou, li ti al get bann krwayan dan Lida. Laba, li ti trouv enn dimoun ki ti apel Ene, ki ti paralize depi 8 an. Pier dir li, "Ene, Zezi Kris geri twa. Leve, aranz to lili." Toutswit Ene leve. Tou bann abitan Lida e Saronn ki ti trouv sa finn met zot lafwa dan Lesegner. Dan lavil Zope, ti ena parmi bann disip enn fam ki ti apel Tabita. Dan langaz Grek, so nom vedir Dorkas, ki vedir gazel. Li ti touzour fer dibien pou ed bann pov. Sa lepok la, li finn tom malad e li finn mor. Kan zot finn fini begn li, zot met so lekor dan enn lasam aletaz. Lida ti pre ar Zope. Letan bann disip ti kone ki Pier laba, zot avoy de zom pou sipliy li ar enn mesaz, "Vinn kot nou toutswit." Lerla Pier al ar zot. Kan li ariv laba, zot amenn li dan lasam lao. Tou bann vev antour li, zot ti pe plore. Zot montre li bann semiz e lezot linz ki Dorkas ti koud letan li ti ankor vivan. Pier fer tou dimoun sorti. Li azenou e li fer lapriyer. Lerla, li tourn ar lekor la e li dir, "Tabita, leve." Tabita ouver so lizie, e letan li trouv Pier, li asize. Pier atrap so lame ek ed li diboute. Pier apel bann krwayan e bann vev e li prezant zot Dorkas ki ti vivan. Sa nouvel la finn fane dan Zope, boukou dimoun finn krwar dan Lesegner. Pier ti res ase lontan dan Zope, kot kikenn ki apel Simon, enn zouvriye ki travay lapo. Zistwar bann Apot, 10. Dan Sezare, ti ena enn zom ki ti apel Korney. Li ti kapitenn enn divizion larme ki ti apel Batayon Italien. Li ti bien relizie. Li, ansam ar tou so fami, ti ador Bondie. Li ti bien ed bann pov e toultan li ti priye Bondie. Enn zour, ver 3 er tanto, li fer enn vizion. Li trouv enn anz Bondie ki rant kot li e ki dir li, "Korney." Li get anz la avek freyer e li dir, "Ki ena, Segner?" Anz la dir li, "Bondie finn pran kont to lapriyer ek led ki to donn bann pov. Asterla, avoy dimoun Zope pou amenn Simon ki zot apel Pier. Li pe res kot Simon, enn zouvriye ki travay lapo e ki res dan bor lamer." Kan anz la finn ale, Korney apel de serviter ek enn solda ki ti bien relizie e ki ti servi li. Li rakont zot tou sa ki finn arive e li avoy zot Zope. Landime, ver midi, letan zot ti pe vwayaze e ti pe apros Zope, Pier al lao lor twa lakaz pou priye. Li koumans gagn fin e li ti pe anvi manze. Pandan ki ti pe prepar enn repa pou li, li gagn enn vizion. Li trouv lesiel ouver ek enn kiksoz ki resanble enn nap ki pe desann par so kat kwin. Ladan ti ena tou sort kalite zanimo, reptil ek zwazo. Enn lavwa dir li, "Pier, leve, touye, manze." Me Pier reponn, "Non, zame, Segner! Mo pa finn zame manz kiksoz ki interdi e pa finn pirifie." Lavwa enn deziem fwa dir li, "Pa konsider kiksoz inpir, si Bondie finn deklar li prop pou manze." Sa ti arive trwa fwa. Lerla lobze la retourn dan lesiel lao. Letan Pier pe reflesi lor ki savedir sa vizion la, bann dimoun ki sorti kot Korney ti reysi trouve ki kote lakaz Pier ete. Zot finn aret devan laport lantouraz. Zot kriye pou dimande si Pier ti res dan sa lakaz la. Pier ti ankor pe sey konpran vizion la, letan Lespri dir li, "Gete, ena trwa zom ki pe rod twa. Leve e desann. Pa ezite pou swiv zot, parski mwa ki finn avoy zot." Pier desann e li dir bannla, "Momem ki zot pe rode. Kifer zot finn vinn isi?" Zot reponn li, "Kapitenn Korney ki finn avoy nou isi. Li enn dimoun drwat, ki ena bel respe pou Bondie, e bann Zwif bien estim li. Enn anz Bondie ki finn dir li invit twa dan so lakaz, pou li ekout seki to ena pou dir." Pier invit zot rantre pou pas lanwit kot li. Landime, li prepar limem pou al ar zot. Detrwa bann frer dan Zope ti akonpagn li. Se nek zour apre ki zot ariv Sezare. Korney ti pe atann ki zot vini. Alor li finn reyni so bann fami ek kamarad pros. Zis letan Pier pou rantre, Korney vinn zwenn li e li tom dan so lipie. Li kourb devan li pou montre so respe. Me Pier fer li leve. Pier dir li, "Leve, mo nek enn zom parey kouma twa." Li kontign koz ar Korney pandan ki zot rant dan lakaz. E la, li trouv enn kantite dimoun ki finn vinn ansam. Li dir zot, "Zot tou bien kone ki dapre lalwa, enn Zwif pa asosie limem ar enn etranze, e li pa frekant lezot ki pa Zwif. Me Bondie finn montre mwa ki fode pa mo konsider okenn dimoun inpir oubien indign pou mo frekant li. Akoz sa, kouma zot finn apel mwa pou vini, mo pa finn ena okenn obzeksion. Asterla, mo kapav dimann zot kifer finn apel mwa isi?" Korney reponn, "Ena trwa zour, letan mo ti dan mo lakaz, mo pe priye, apepre sa ler la mem, 3 er lapremidi, enn sel kout, enn dimoun avek enn linz bien briyan paret devan mwa. Li dir mwa, 'Korney, Bondie finn pran kont to lapriyer ek led ki to donn bann pov. Avoy dimoun Zope pou amenn Simon, ki zot apel Pier. Li pe res kot Simon, enn zouvriye ki travay lapo e ki res dan bor lamer.' Alor mo finn fer apel twa toutswit e to finn vremem bon pou aksepte vini. Nou tou la dan prezans Bondie pou ekout seki Bondie finn komann twa pou dir nou." Pier pran laparol, li dir, "Asterla mo realize ki Bondie tret tou dimoun parey lor mem baz. Bondie aksepte ninport ki dimoun, dan ninport ki nasion, si li ador li e fer seki drwat. Zot konn mesaz ki li finn avoy lepep Izrael, enn bonn nouvel ki ena lape par Zezi Kris, ki Lesegner tou dimoun. Zot kone ki finn arive premie dabor dan Galile ek answit partou dan Zide, apre batem ki Zan ti anonse. Zot kone kouma Bondie ti vers pwisans Lespri Sin lor Zezi ki sorti Nazaret. Li ti al partou, li fer dibien e ti geri tou dimoun ki ti may dan pouvwar diab, parski Bondie ti avek li. E nou, nou temwin tou seki li finn fer dan pei Izrael ek dan Zerizalem. Bannla finn koulout li lor lakrwa pou touy li. Me lor trwaziem zour, Bondie finn relev li parmi bann mor e fer li aparet. Pa tou dimoun ki finn trouv li, me bann temwin ki Bondie ti finn fini swazir, setadir nou ki finn manze bwar ar li apre ki li ti regagn lavi. Li finn komann nou anons bonn nouvel e rann temwagnaz ki limem ki Bondie finn swazire kouma ziz lor bann vivan ek bann mor. Tou bann profet ti koz lor li. Zot ti dir seki krwar dan li pou resevwar pardon zot pese par pwisans so nom." Letan Pier ti ankor pe dir sa bann parol la, Lespri Sin ti desann lor tou seki ti pe ekout so mesaz. Bann krwayan ki ti lorizinn Zwif e ki ti akonpagn Pier ti etone ki don Lespri Sin ti osi verse lor bann dimoun ki pa Zwif. Zot tann bannla koz an lang etranz e zot pe loue grander Bondie. Lerla Pier dir, "Sa bann dimoun la finn resevwar Lespri Sin parey kouma nou. Eski zot krwar nou kapav anpes zot batize dan dilo?" Alor li donn lord ki batiz zot dan nom Lesegner Zezi Kris. Bannla dimann Pier res kot zot ankor detrwa zour. Zistwar bann Apot, 11. Bann apot ek bann frer ki ti dan Zide ti tann dir ki bann non-Zwif osi finn resevwar parol Bondie. Lerla, letan Pier retourn Zerizalem, bann krwayan ki anfaver sirkonsizion dir, "To finn al kot bann ki pa fer sirkonsizion ek to finn mem manz avek zot." Lerla Pier koumans explik zot an detay seki finn arive. Li dir zot, "Mo ti pe priye dan lavil Zope e mo finn gagn enn vizion. Enn kiksoz ki resanble enn gran dra ti pe desann par so kat kwin depi lesiel ziska devan mwa. Ler mo get pli pre ladan, mo trouv bann zanimo, bann bebet sovaz, bann reptil e bann zwazo. Mo tann enn lavwa ki dir mwa, 'Pier, diboute, touye, manze.' Me mo reponn, 'Non, Segner, zame mo met kiksoz ki defann ou ki inpir dan mo labous.' Me depi lesiel, lavwa la redir mwa, 'Pa apel inpir seki Bondie finn deklar pir.' Sa finn arive trwa fwa. Apre tou kiksoz finn remont dan lesiel. Lerlamem, trwa zom ki sorti Sezare ti ariv dan lakaz kot nou ti ete. Lespri Sin dir mwa al ar zot san okenn ezitasion. Sa sis frer la finn al ar mwa kot Korney e nou finn rant dan so lakaz. Korney rakont nou kouma li ti trouv enn anz pe dibout dan so lakaz e ti dir li, 'Avoy dimoun Zope pou al sers Simon ki apel Pier. Li pou donn twa enn mesaz ki pou sov twa ek to fami.' Kouma mo koumans koze, Lespri Sin desann lor zot parey kouma ti desann lor nou dan komansman. Mo finn rapel parol Bondie ki dir, 'Zan ti batiz ar dilo, me zot, zot pou resevwar batem dan Lespri Sin.' Si Bondie finn donn bannla mem don ki li finn donn nou kan nou ti krwar dan Zezi Kris, mwa ki mo ete pou reziste Bondie?" Kan bannla tann sa, zot res trankil. Zot ti glorifie Bondie. Zot dir, "Alor Bondie finn donn bann ki pa Zwif repantans ki donn vre lavi." Bann ki ti disperse akoz persekision, ki ti koumanse par lamor Etienn, ti al ziska Fenisi, Sip ek Antios. Zot ti pe partaz laparol zis ar bann Zwif. Me ti ena parmi zot ki ti sorti Sip ek Sirenn. Kan zot ti vinn Antios, zot finn koz ar bann Grek pou anons zot Bonn Nouvel lor Zezi Kris. Lame Bondie ti lor zot, ek enn kantite ti krwar e ti tourn ver Lesegner. Sa nouvel la ti ariv dan zorey bann ki ti dan legliz Zerizalem. Lerla zot avoy Barnabas Antios. Letan li ariv laba, li trouv lagras Bondie, li ti bien bien kontan. Li ti ankouraz zot tou pou res fidel ar Lesegner ar tou zot leker. Barnabas ti enn bon dimoun ranpli ar Lespri Sin ek lafwa. Ti gagn enn kantite dimoun pou Lesegner. Lerla Barnabas ti al Tars pou rod Sol. Kan li finn trouv li, li finn amenn li Antios. Zot finn pas enn lane dan legliz pou ansegn enn kantite dimoun. Dan Antios mem ki premie fwa ti apel bann disip kretien. Sa lepok la, detrwa profet sorti Zerizalem finn vinn Antios. Enn parmi zot, Agabis, met li dibout e par pwisans Lespri Sin, li koumans anonse ki pou ena enn faminn lor later. Sa ti arive lepok Klod ti anperer. Bann disip deside pou avoy otan led ki zot kapav bann krwayan ki abit dan Zide. Zot finn fer samem e finn avoy zot don kot bann ansien dan legliz Zide par Barnabas ek Sol. Zistwar bann Apot, 12. Sa lepok la, lerwa Erod ti pe persekit detrwa manm legliz. Li fer touy Zak, frer Zan, par lepe. Letan li trouve ki sa ti fer plezir bann Zwif, li fer aret Pier osi. Sa ti pase pandan fet dipin san levin. Erod fer aret Pier e met li dan prizon. Li fer kat lekip ki ti ena kat solda sakenn vey li, parski li ti ena lintansion ziz Pier an piblik apre fet Pak. Pandan ki Pier ti dan prizon, legliz ti priye Bondie boukou pou li. Lavey ki Erod ti pou amenn li devan lepep, Pier ti pe dormi aswar ant de solda. Zot ti finn atas li ar lasenn. Ti ena bann gard ki ti pe veye devan laport prizon. Ala ki enn sel kout, enn anz Bondie paret ek enn lalimier briye dan kaso. Anz la bouz Pier, li kas so somey e li dir li, "Degaze, leve!" Lerla, lasenn ki ti otour so lame tonbe. Anz la dir li, "Met to sintir ek to sandalet." Pier obeir. Li dir Pier, "Met to manto, swiv mwa." Pier sorti swiv li. Li pa ti kone sipa saki anz la ti pe fer ti vre. Li ti krwar ki li pe fer enn vizion. Letan zot finn pas premie ek deziem lekip solda, zot ariv devan enn laport an feray ki tom lor lavil. Laport la ouver tousel. Zot sorti e zot mars ziska dan bout sime. Lerla mem anz la kit li. Lerla Pier rann li kont ki finn arive. Li dir, "Aster mo sir ki Lesegner finn avoy so anz pou tir mwa dan lame Erod. Li finn protez mwa kont tou dimal ki lepep Zwif ti pe anvi ariv mwa." Kan li finn realize ki ti pe arive, li pran direksion lakaz Mari, mama Zan, ki ti osi apel Mark. Boukou dimoun ti reyni laba pou priye. Kan Pier tap laport lantouraz, enn servant ki ti apel Roda ti vini pou ouver. Li rekonet lavwa Pier. Dan so lazwa, li bliye ouver laport. Li galoupe, li al dir bann ki andan ki Pier pe dibout devan laport. Zot dir li, "To fol." Me li persiste. Zot dir, "So anz sa." Pandan sa letan la, Pier kontign tape mem. Zot ouver e zot res bet ler zot trouv li. Pier fer enn sign ar so lame pou dir zot res trankil. Li rakont zot kouma Lesegner finn tir li dan prizon. Li dir bannla, "Al rakont sa Zak ek bann lezot frer." Apre sa, li sorti, li al dan enn lot landrwa. Ler gramatin arive, bann solda ti bien trakase ek azite. Zot ti anvi kone kot Pier ete. Erod fer rod Pier, me pa trouv li. Li kestionn bann solda la e li donn lord pou touy zot. Apre sa, li sorti Zide pou li al Sezare. Erod ti bien ankoler ar bann abitan Tir ek Sidon. Alor bannla tom dakor pou al zwenn li. Zot reysi negosie ar Blastis, ki ti responsab pale lerwa, pou zot dimann lape, parski zot pei ti pe depann lor lerwa Erod pou gagn manze. Zour randevou, Erod met so linz lerwa, mont lor tronn ek fer enn diskour an piblik. Lepep kriye, "Lavwa enn bondie sa, pa lavwa enn zom." Anplas, enn anz Lesegner zet Erod anba, parski li pa finn glorifie Bondie, me finn pran loner la pou li. Lever manz li e li mor. Me laparol Bondie ti kontign repann ek miltipliye. Kan Barnabas ek Sol ti fini fer zot mision dan Zerizalem, zot ti retourne e zot ti amenn ar zot Zan, ki ti osi apel Mark. Dan legliz Antios, ti ena bann profet ek profeser kouma Barnabas, Simeon ki ti apel Nizer, Lisiis ki sorti Sirenn, Manaen ki ti grandi ansam ar Erod, ek Sol. Letan zot ti pe ador Lesegner e zot ti pe gard karem, Lespri Sin dir zot, "Met Barnabas ek Sol enn kote pou enn mision ki mo ena pou zot." Alor, apre ki zot fini priye ek fer karem, zot inpoz lame lor bannla e les zot ale. Sa de la, ki Lespri Sin ti avoye, ti al Selesi, e depi laba, zot ti pran bato pou al Sip. Ler zot ariv Salamis, zot anons parol Bondie dan bann sinagog Zwif. Zan Mark ti vini pou donn zot enn koudme. Ler zot ti fini travers lil ziska Pafos, zot zwenn enn lorganis ki ti enn fos profet Zwif, ki ti apel Bar-Zezi. Li ti enn kamarad gouverner Serz Polis, ki ti enn dimoun bien intelizan. Li ti donn lord al rod Barnabas ek Sol, parski li ti anvi tann parol Bondie. Me lorganis Elimas, samem so nom dan langaz Grek, ti kont zot e li ti sey detourn gouverner pou anpes li vinn enn krwayan. Sol, ki ti osi apel Pol, ti ranpli ar Lespri Sin. Li get Elimas drwat dan so lizie e li dir li, "Twa ki rize e ranpli ar mesanste, zanfan diab e lennmi lazistis, to pa pou aret detourn sime drwat Lesegner? Get sa, lame Lesegner kont twa. To pou vinn aveg e to pa pou trouv lalimier soley pandan enn bon bout letan." Enn sel kout, Elimas trouv li dan marenwar e li tourn partou kote pou gagn kikenn pou kondir li. Letan gouverner trouv seki finn arive, li vinn enn krwayan. Li ti bien inpresione par lansegnman Lesegner. Pol ek so bann kamarad ti pran bato depi Pafos pou al Perz dan Panfili. La, Zan Mark kit zot pou retourn Zerizalem. Apre Perz, zot kontign zot sime ziska Antios dan Pisidi. Zot rant dan sinagog enn zour saba e zot asize. Kouma fini lir liv Lalwa ek liv Profet, bann sef sinagog fer dir zot, "Mo bann frer, si zot ena kik mesaz pou ankouraz bann dimoun ki la, zot kapav koze." Pol leve, li fer enn sign ar so lame, li dir, "Mo bann frer, ek zot tou ki ena gran respe pou Bondie, ekout mwa. Bondie lepep Izrael finn swazir nou bann anset e li finn fer zot vinn enn gran nasion pandan lepok ki zot ti res Lezip. Apre, li finn fer zot sorti laba par so aksion pwisan. Pandan 40 bann ane, li finn siport zot dan dezer. Li finn detrir set nasion dan pei Kanaan e li finn donn so lepep later bannla kouma enn leritaz. Pandan 450 bann ane. Apre sa, li finn donn zot bann ziz ziska profet Samiel. Lerla, lepep ti dimann pou gagn enn lerwa. Bondie ti donn zot Sail, garson Kis, depi tribi Benzamin, pandan 40 bann ane. Kan Bondie ti finn rezet Sail, li ti elev David pou vinn zot lerwa. Ala temwagnaz ki li ti rann lor David: Mo finn trouv dan David, garson Zese, kikenn ki mo leker bien kontan e ki pou fer mo volonte. Bondie finn azir dapre so promes e li finn lev enn Sover, Zezi, enn desandan David. Avan larive Zezi, Zan ti proklam enn batem repantans pou tou bann dimoun dan Izrael. Kan lepok Zan pe al fini, li dir: Kisannla zot panse mo ete? Mwa, mo pa Lemesi. Non, me sa enn ki pe vini apre mwa la, mo mem pa vo pou larg so lase soulie. Bann frer, desandan Abraam, ek zot bann non-Zwif ki ena respe pou Bondie, sa mesaz liberasion la finn avoye pou nou sa. Bann abitan Zerizalem ek zot bann sef pa finn rekonet Zezi. Letan zot finn kondann li, zot finn fer parol bann profet ki nou lir sak saba vinn vre. Zot pa finn trouv nanye kont li pouki li merit lamor. Pourtan, zot finn dir Pilat touy li. Letan zot fini fer tou seki ti deza ekrir lor li, zot desann li depi lor lakrwa e zot met li dan enn tonbo. Me Bondie finn resisit li. Pandan boukou zour apre sa, li finn aparet ar dimoun ki ti mars ansam ar li depi Galile ziska Zerizalem, e ki azordi pe rann temwagnaz pou li ar lepep Izrael. E nou, nou pe anons zot sa bonn nouvel ki Bondie limem ti promet nou bann anset. Li fer sa vinn vre pou nou, ki zot bann desandan, letan li finn resisit Zezi, parey kouma ti ekrir dan deziem Psom: Tomem mo garson, azordi mo finn vinn to papa. Li finn resisit Zezi pouki zame li retourn ankor dan lamor e pouri laba. E samem ki fer sa bann parol la vinn vre: Mo pou donn zot benediksion ki sakre, ki mo ti promet David. E dan enn lot pasaz finn ekrir: To pa pou les to serviter fidel pouri dan tom. Me David, apre ki li finn akonpli plan Bondie dan so lepok, li finn mor e finn anter li ansam ar so bann anset. So lekor finn pouri dan tom. Me sa enn ki Bondie finn resisite la, li pa finn konn sa mem sor la. Bann frer, mo anvi ki zot kone ki atraver Zezi ki pe proklam pardon zot bann pese. Par Zezi, tou dimoun ki krwar pe gagn liberasion so bann pese ki lalwa Moiz pa ti kapav fer. Pran kont ki seki bann profet finn dir pa ariv twa. Gete, zot ki ranpli ar mepri, ki aster zot ranpli ar etonnman e ki zot disparet. Sa ki mo pe fer zordi zour, enn kiksoz ki zot pa pou krwar, mem si kikenn rakont zot sa. Letan Pol ek Barnabas ti pe sorti sinagog, bann ki ti rasanble dimann zot retourne lot saba pou koz lor sa mem size la. Ler reynion termine, enn kantite Zwif ek bann konverti Zwif ti swiv Pol ek Barnabas. Sa de la ti koz ar zot e ti exort zot res fidel ar lagras Bondie. Kouma lot saba arive, preske tou dimoun dan lavil ti rasanble pou ekout parol Lesegner. Me bann Zwif ti ranpli ar zalouzi letan zot trouv sa lafoul la. Zot insilte Pol e kontredir saki li ti pe dir. Lerla, avek boukou kouraz, Pol ek Barnabas dir bannla: Li ti neseser ki anons parol Bondie ar zot premie dabor. Me akoz zot finn repous li e zot pa konsider zot dign lavi eternel, abe asterla nou pou al kot bann non-Zwif. Ala saki Lesegner finn komann nou: Mo finn etablir twa kouma enn lalimier pou bann nasion, pou sov lemond antie. Kan bann non-Zwif tann sa, zot ti dan lazwa e zot ti glorifie Bondie. Tou bann ki ti destine pou lavi eternel ti vinn krwayan. Parol Bondie ti repann dan tou rezion. Me bann Zwif ti mont latet bann madam laot sosiete ki ador Bondie e osi bann gran dirizan zom lavil. Zot ti provok enn persekision kont Pol ek Barnabas e ti pous zot depi sa rezion la. Alor, zot sakouy lapousier anba zot lipie kouma protestasion kont bannla e zot al Ikoniem. Bann disip ti ranpli ar lazwa e ar Lespri Sin. Dan Ikoniem, zot rant ansam dan enn sinagog Zwif. Zot ti koz telman bien ki enn gran group Zwif ek Grek ti vinn krwayan. Me bann Zwif ki ti refiz krwar ti mont latet bann non-Zwif kont bann frer. Alor, zot finn res lontan laba. Zot finn rann bann temwagnaz bien for pou Lesegner, ki ti aprouv mesaz so lagras par bann sign ek bann mervey ki li permet zot fer. Me bann dimoun dan lavil ti divize. Ena ki ti mars avek bann Zwif, ek inpe lezot ti avek bann apot. Bann non-Zwif ek bann Zwif, ansam avek zot bann sef, ti mont enn plan pou atak Pol ek Barnabas e pou pil ros lor zot. Letan zot dekouver sa, zot ti sove al List ek Derb, bann site Likaoni ek dan bann landrwa pre laba. Laba, zot ti anons Bonn Nouvel. Dan List, ti ena enn zom ki ti res asize parski li pa ti kapav servi so lipie. Li ti paralize depi so nesans e zame pa finn kapav marse. Li ti ekout Pol koze. Letan Pol fixe li, li trouve ki so lafwa permet li gagn gerizon. Pol kriye for, "Dibout drwat lor to lipie." Enn sel kout, li drese, li marse. Kan lafoul finn trouv seki Pol ti fer, zot elev lavwa dan langaz likaonien, "Bondie finn vinn lor later dan enn form imin pou nou." Barnabas, zot ti apel Zeis, ek Pol, zot ti apel Ermes, parski limem ti aport laparol. Pret Zeis, ki so tanp trouv dan lavil, ti amenn toro avek girland lor zot devan laport tanp. Li, ansam ar lepep, ti anvi donn sa an sakrifis. Me kan apot Pol ek Barnabas ti tann sa, zot desir zot linz e zot galoup deor dan lafoul e zot kriye, "Kamarad, kifer zot pe fer sa?" Nou osi nou imin parey kouma zot. Human like you. We are bringing you good news. E nou amenn zot enn bonn nouvel. Zot bizin tourn zot ledo ar sa bann zafer initil la pou al ver Bondie vivan ki fer lesiel, later, lamer ek tou seki trouve. Everything in them. Dan letan lontan, Bondie ti les tou bann nasion swiv zot prop sime. Pourtan, li finn toultan rann temwagnaz lor so lexistans par so bann bienfe. Depi lesiel, li avoy lapli ek bon rekolt. Koumsa, Li finn donn zot manze e fer zot leker kontan. Mem ar sa bann parol la, bann apot pa ti kapav anpes lafoul ofer zot sakrifis. Bann Zwif ki ti sorti Antios ek Ikoniom ti vinn laba. Zot finn gagn konfians bann dimoun la. Zot finn flank Pol kout ros, e letan zot finn krwar ki li finn mor, zot finn trenn li deor lavil. Me letan bann krwayan ti rasanble otour li, li releve e li retourn dan lavil. Landime, li ek Barnabas ti al Derb. Pol ek Barnabas ti pres laparol dan Derb e zot ti fer boukou disip laba. Apre sa, zot retourn List, Ikoniom ek Antios. Zot ti fortifie ek ankouraz bann disip pou res ferm dan lafwa. Zot dir, "Nou bizin pas par boukou difikilte pou nou kapav rant dan Rwayom Bondie." Pol ek Barnabas ti nom bann ansien dan sak legliz ar lapriyer e apre ki zot ti gard enn peryod zenn. Zot ti konfie bannla Lesegner, dan ki zot ti met tou zot konfians. Apre sa, zot ti pas dan Pisidi ek zot ti ariv Panfili. Kan zot ti fini pres laparol dan Perz, zot ti al Atalia. Depi Atalia, zot ti pran bato pou retourn Antios, lamem kot ti konfie zot dan lagras Bondie pou travay ki asterla zot inn reysi akonplir. Kan zot finn ariv la, zot ti reyinir bann dimoun legliz e zot ti rakont tou seki Bondie ti fer atraver zot e kouma li finn ouver laport ar bann non-krwayan. Zot ti res la lontan avek bann disip. Ti ena detrwa zom ki ti sorti Lazide e ti vinn Antios, e zot ti ansegn bann frer, "Zot pa pou sove si zot pa fer sirkonsizion dapre lalwa Moiz." Pol ek Barnabas pa ti dakor ar zot e finn ena gran diskision lor la. Lerla, finn swazir Pol ek Barnabas ek detrwa krwayan pou al get bann apot ek bann ansien dan Zerizalem pou regle sa kestion la. Apre ki legliz finn ed zot pou zot vwayaz, zot ti travers Finisi ek Samari pou vizit bann krwayan. Zot ti rakonte kouma bann payin finn krwar dan Lesegner. Sa nouvel la ti amenn boukou lazwa parmi bann frer. Kan zot ti ariv Zerizalem, legliz ek bann apot ek bann ansien ti akeyir zot. Zot ti rakont tou seki Bondie ti fer par zot. Alor, detrwa parmi bann Farizien ki finn konverti diboute dir, "Li neseser ki bann payin fer sirkonsizion, e nou exize ki zot obeir lalwa Moiz." Bann apot ek bann ansien ti reyni pou diskit lor sa size la. Apre enn long diskision, Pier diboute e li dir, "Mo bann frer, zot kone ki depi lontan Bondie finn swazir mwa parmi zot pou al anons Bonn Nouvel ar bann non-Zwif, pou ki zot tande e ki zot krwar. Bondie konn leker tou dimoun. Pou montre ki li anvi ki bann non-Zwif osi krwar, li finn donn bannla Lespri Sin, parey kouma li finn donn nou. Li pa finn fer okenn diferans ant zot ek nou. Li finn pirifie zot leker par lafwa. Alor, kifer nou bizin inpoz enn fardo lor ledo bannla pouki nou defie Bondie? Enn fardo ki ni nou bann anset, ni noumem pa finn kapav sarye. Me nou krwar ki nou, osi bien ki bannla, pou sove par lagras Lesegner Zezi." Lasanble antie res trankil e finn kontign ekout Barnabas ek Pol rakont bann sign ek bann mirak ki Bondie finn fer atraver zot parmi bann payin. Kan zot ti fini koze, Zak dir, "Bann frer, ekout mwa. Simon finn explik nou kouma Bondie finn vizit bann non-Zwif pou swazir parmi zot enn pep ki pou port so nom. Parol bann profet dakor ar sa, parey kouma finn ekrir: Apre sa, mo pou retourne e mo pou rekonstrir lakaz David ki finn tom an rwinn, e mo pou redres li. Lerla leres limanite pou rod Bondie, osi bien ki bann non-Zwif ki port mo nom. Ala seki Lesegner deklare, limem ki realiz so bann proze ki bien kler depi toultan." Alor, dapre mwa, nou bizin pa rann lavi difisil pou bann non-Zwif ki pe tourn ver Bondie. Okontrer, nou bizin ekrir zot pou dimann zot pa manz manze ki finn ofer kouma sakrifis ar bann idol, pa viv dan limoralite e pa manz laser zanimo ki finn trangle e pa konsom disan. Depi lontan pe lir lalwa Moiz dan bann sinagog ek pe anons li dan tou lavil, sak zour saba. Lerla, bann apot avek bann ansien e legliz antie ti desid pou swazir detrwa parmi zot pou avoy Antios avek Pol ek Barnabas. Zot ti swazir Zid, ki ti osi apel Barsabas, ek Silas, de dimoun ki ti bien respekte parmi bann frer. Ti donn zot enn let pou amene. Dan let la ti ekrir: Nou, bann apot ek bann ansien, nou salie zot bann frer parmi non-Zwif ki viv dan Antios, Siri ek Silisi. Nou finn tann dir ki detrwa dimoun ki sorti kot nou finn trakas zot ek boulvers zot par seki zot finn dir. Nou pa ti donn bannla okenn instriksion. Nou finn tom dakor pou swazir detrwa zom e avoy zot ansam avek nou bann kamarad Pol ek Barnabas, ki finn riske zot lavi pou servi Lesegner Zezi Kris. Nou pe avoy Zid ek Silas, ki pou dir zot an parol seki nou finn ekrir. Lespri Sin e noumem finn pran enn desizion pou pa met pli gran fardo lor zot ledo. Ala seki nou pe dir: pa manz seki finn ofer bann idol, ni disan, napa manz zanimo ki finn trangle, e prezerv zot kont pratik imoral. Zot pou bien fer si zot evit tousala. Orevwar. Lerla, delegasion la ti kit bann frer e ti al Antios, kot zot ti zwenn tou legliz ansam e zot ti donn let la. Bann dimoun ti lir sa let la e zot ti bien kontan par sa bann mesaz ankourazan la. Zid ek Silas, ki zot mem ti bann profet, ti explik boukou pou ankouraz ek ranforsi bann frer dan zot lafwa. Apre ki zot finn res inpe letan laba, bann frer ti donn zot benediksion e finn retourn zot kot bann seki ti avoy zot. Silas ti desid pou res laba, me Pol ek Barnabas ti res Antios. Ansam ar boukou lezot, zot ti pe ansegn ek pres parol Bondie. Apre enn bon letan, Pol dir Barnabas, "Nou al rann vizit tou bann frer dan tou lavil kot nou finn pres parol Bondie e gagn inpe zot nouvel." Barnabas ti anvi amenn Zan ki ti osi apel Mark ar zot. Me Pol pa ti dakor pou amenn li, parski Mark ti kit zot kan zot ti dan Panfili e li pa ti kontign travay ar zot. Pol ek Barnabas ti gagn enn gran diskision e zot finn separe. Barnabas ti pran Mark ar li e zot ti al Sip. Me Pol ti swazir Silas e bann frer ti remet zot dan lame Bondie pouki li pran zot swin. Li ti al Lasiri ek Sisil pou fortifie bann legliz.